tektek in ah hong simkhia ning. International Zomi Peace Conference thukhensatnate, organized by Zomi Innkuan USA Inc., hosted by Zomi Association of Malaysia, February 18 le 19, 2026, Kuala Lumpur, Malaysia. Zomi bup mailam ding ngaihsutna lianpi tawh Malaysia gam Kuala Lumpur khuapi ah leitung mun tuamtuam pan kikaikhawmin International Zomi Peace Conference February 18 le 19 ni nih sung kizangin nuamtakin kizo hi. Hih IZPC khawmpi panin khawmpi pai khempeuh in vekpi thukimna tawh a nuai-a thute sepkhiat dingin kong tangko uh hi. Khatna ah, Zomite kipawlna sung kilemna le kipumkhatna a pian theih nadingin thuhoih ngaihsutna lampi tawh a omsa Zomi Initiative for Peace and Reconciliation in mabante Kawl kumpi sung dongah a lut zo dingin tutung khawmpi hong pai thei, hong pai thei lo, guptuam paihtuam om loin sepkhiat dingin kong tangko uh hi. Zomi Nam Ni Khuado le Zomite ngeina le lailam nasepnate ah kumpi theihpihna tawh zumin neih theih nading lunggulhna tawh Zangkong khuapi ah Zomi Innpi, Zomi Community Centre khat neih zawh ding kithukim hi. Tua adingin khawmpi kah mimal tungtawnin kamciam le sumtang kipiakhia Myanmar kyat 1430,000 val kingah hi. Maban hong len dingin ZYA Headquarter Myanmar le ZIUSA vaipuak ki-ap hi. Khut beng ni ei. Mualtung mite pau le lai tawh kisai kumpi policy sungah thu a om ciangin Zogam le Zomite tenna khua khempeuh ah kumpi sang bek hi lo, biakna sang le private sangte ah zong mi khempeuh in a sin ding Zolai ahi pelmawh nadingin kumpi vaisaite le Zolai pilna sang nei siate, makaite tawh mapang dingin khawmpi pai khempeuh in kikipsak hi. Zolai a sangzaw in sin theih nading Zolai simbu tuamtuamte lakah Zomi Christian Literature Society, ZCLS pan a kibawlkhia Zolai tonggualh laibu zat dingin kikipsak hi. Zomi bup ai-awh thu le late, ngeinate le laite telkanna, research and documentation, thupi takin sepkhop dingin kikipsak hi. A lauhuai, a kilawh thei natna hoih lote le lungsim vangik hanga siatna dong hong tun thei, a kidalkhol thei natnate pan kikep kihuaizia ding tangpi in a thupit lak theih nadingin nakpi-in hanciamin sepkhiat dingin kithukim hi. Mimal pan innkuan le Zomi bup dongah hong susia thei ding, khamtheih guihtheih, zatui, zuakna, leinate, bengkung cinnate, a cingte le a zuak, a lei, a zangte a sang penin mawhpaihna kipia hi. Kum simin February kha nipi nihna, second Sunday of every February, Zomi bup thunget khop ni, Zomi National Day of Prayer dingin kikipsak hi. Tuna ED pu in ah Manglai in ah hong simsuak nadingin ah zahtakna.